الله وبركاته. Ankor enn fwa, nou rezwenn sa semenn la pou update de seki pe arive. Alor, an premie, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "لم يشكر الله من، لا يشكر الناس من لا يشكر الله." Oubien, "لا يشكر الله من لا يشكر الناس." Setadir, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki pa'nn remersie bann dimoun, an realite, li pa'nn remersie Allah. Alor, an premie, mo profit lokazion de lapar de komite Masjid Aqsa, mo remersie bann paran ki finn amenn zot zanfan samdi. Alor, selwi ki pa'nn swiv li isi, mo sir ki zot inn bizin swiv li lor Facebook oubien zot kapav gagn li lor paz YouTube. Kifer sa ti inportan? Parski ti ena bann garson e bann fiy. Bann garson, nou'nn rakont zot enn, sete pa enn zistwar, parski sete enn realite, enn fe ki finn arive dan lavi de enn zanfan. Nou finn pran samem lexanp la, nou'nn met li dan form de enn zistwar pou rakont bann zanfan, e zot finn gagn bann leson depi ladan. E koumsamem pou bann fiy, nou finn pran lexanp de enn fiy ki finn tom dan ladrog. E finalman, li'nn kit lakaz so mama, so papa, li'nn al res parmi bann marsan ladrog. Aswar, bannla fer li danse, zot fer enn ron, bann marsan ladrog la, zot fer enn ron, zot met tifi la omilie, fer li danse, fer li fer bann aksion imoral ki pa korek, e zot dir li, "Si to pa pou fer sa, to pa gagn to ladrog." Tifi la, li fer li par fors. Alor, nou'nn servi sa pou lexanp pou nou bann fiy. Alhamdulillah, nou remersie bann paran, ena enn paran finn vinn zwenn mwa samdi apre program. Li dir mwa kan li'nn trouv anons depi Masjid Aqsa, li finn desid pou kit tou so travay pou amenn so zanfan. Ou kone kot li sorti? Li sorti Camp de Mars Pavé. Li'nn pran so zanfan, li'nn amenn li la, parski li dir mwa, li'nn trouv sa inportan pou konsiantiz e ankadre so zanfan, vi bann fleo ki ena an se moman. Alor, mo remersie zot tou, e se enn promes a bann paran, bann mousalli e bann zanfan, ki se pa enn premie ki nou'nn fer e nou terminn la mem, non. Inshallah, nou pou ena ankor bann aktivite pou sa bann zanfan la. E vi ki nou pe koz aktivite mem, alor mo ena de nouvel pou zot. Premie ladan, li kler ki mem dan lekol primer la, si zanfan la, li gagn ladrog la. Li kler, parski ena plizier ka ki mwa mem, personelman, mo'nn gete, zanfan la, li dan lekol oubien li dan kolez, selman li gagn ladrog la laba, andan dan lekol la. Ena li fim dan twalet la, li tonbe ek so sigaret tou dan twalet la. Alor, se enn problem, si dan lekol ena sa la, be kisannla pou edik nou zanfan? Kot sa nou avoy nou zanfan pou ankadre li? Ou avoy li lekol islamik, laba si ou kapav gagn sirpriz. Alor, Masjid Aqsa, nou finn esey trouv enn formil pou ankadre bann zanfan lekol. Alor, an premie lie, ena enn klas dan lekol Idriss Goomany ki Masjid Aqsa li pran sarz, li sponsor bannla, dipin, bann materyel skoler, vi ki ena boukou ladan ki zot paran mem dan ladrog. Enn klas. Alor, lerla, bann responsab, zot inn zwenn avek responsab de sa lekol la, me nou finn resi trouv enn solision, me an premie lie, ou pa kapav al dan lekol la. Kifer? Parski ena enn bann ki'nn ale avan. Mo donn ou enn lexanp. Fer koumadir sa mo portab, se enn prodwi ki mo vande, mo biznes sa. Mo al dan lekol, mo al fer konsiantizasion kont ladrog avek bann zanfan la. Apre, kan fini, mo dir zot, "Beta, get sa portab la, to kone, be 5000." Li bizin met so biznes ladan li. Finalman, se zis bann dimoun ki minister anvwaye ki gagn drwa ale. Neanmwin, sa met lekol la, li'nn swiv program ki nou ti fer samdi e li'nn trouv sa inportan ki bann zanfan la, zot bizin gagn kelke bann sesion pou ankadre zot. Alor, lerla formil ki li'nn trouve, li dir ki li pou pas enn invitasion avek bann zanfan la e zot paran. Nou pa kapav al dan lekol la, me bannla kapav vinn kot nou. Pe inport ki formil, me nou bizin travay pou bann zanfan la. Aster, kifer paran la si inportan pou li gagn sa? Mo donn ou enn lexanp. Enn paran, li vinn zwenn nou, Li dir nou, "Bhai, ou kone, mo zanfan depi sipa komie tan dan ladrog, mo pa kone." Kan li'nn koumans kone so zanfan dan ladrog, karkas inn koumans perdi dan lakaz. Kan rasion inn koumans perdi, zanfan la inn koumans al vann rasion, lerla paran la pe realize, be ena enn problem dan mo lakaz. Me inn tro tar. Kan par kont, si paran la, an premie lie, li ti kone, be, ki mo pe bizin fer pou protez mo zanfan, be, li ti pou fer li. E par lord Allah, zanfan la ti pou et proteze. Alor, anmemtan, sa zenn ki nou pe fer so konsiantizasion, so tarbiyat, so ankadreman, kouma ou apel li, nou pe fer li. Neanmwin, paran la osi, li bizin gagn li. Mo donn ou enn lexanp ankor, ki'nn pas dan mo latet la, enn paran, li avoy so zanfan dan sant, parski zanfan la, li ti pe fer dega lakaz, pa pe kapav. Zanfan la dir ou kouma li leve gramatin, be, pa li ki pou al aste ladrog pou amene la. Papa la bizin fini aste so zafer. E garson la kouma dir enn glwar, avek enn glwar, li dir ou, "Mwa, kan mo leve, mo zafer bizin lor mo latab. Sinon, bate li gagne." Pou so papa ki li pe dir la. Sinon, papa la, bate li gagne ar mwa. Alor, sitan papa la inn sibir, sibir, li nepli kapav. Alor, li'nn avoy li dan sant. Dakor la? Apre 4 mwa, mo pou explik ou kifer sa zanfan la pe dir so papa kalot li pou gagne si pa amenn ladrog la. Apre 4 mwa ki mo al realiz sa, kan zanfan la retourn lakaz. Li retourn lakaz, papa la dir li, "To kone beta, to'nn res dan sant, to'nn fer bon zanfan, alhamdulillah, mo bien kontan, get kouma to'nn vinn zoli garson aster." Be, papa la aste enn loto donn li kado. Li donn li enn loto, li dir li, "Be to laniverser zordi," li donn li 50 000 roupi kado laniverser. Semem zour la, zanfan la, li sorti avek loto la, li droge, li kraz loto la. Pou mo montre ou ki paran la, so kontantman dan li, so zanfan inn sanze. Be li donn li kado, parski li pe panse zanfan la, kan li pou trouve, be li'nn gagn loto, be li pou get so loto bien, li pou, aster li fer, non, okontrer, ou'nn ouver laport la pou li, ou dir li enn drog ankor. Samem ki li'nn fer. Alor, paran la osi, papa la, li pe bizin kone ki apel kontan, ki apel soutire. Zanfan la, li pe bizin kone si papa la, li drwat dan so lakaz, be zanfan la, li pou bizin ekoute li. Sinon, nou, kouma nou'nn grandi, nou? Tou seki pe asiz devan mwa la, be se bann mousalli, ou'nn finn fer namaz la. Zordi, si ou trouv ou dan masjid, be kelkepar, ena kontribision ou mama ou papa, definitivman. Be si ou mama ou papa mem dan ler azan, li pe danse lor TikTok, be eski ou ti pou la dan masjid, ou ti pe ekout mwa koze zordi? Non. Ou si ou ti pou lor TikTok mem. Be ou dan masjid parski ou paran inn konn amenn ou. Parski personn pa pou kapav dir, be dan ou lepok, kan ou ti zenn, pa ti ena fleo, ti ena fleo parey. Petet li ti kapav pa ladrog kouma ena aster la, la sintetik, la zonbi, non. Me ti ena lezot fleo. Me ou'nn sirmont li parski ou paran inn konn ankadre ou. Be aster, si ou zwenn enn zenn, zwenn enn zenn ki fek marye, fek fer nika la. Li dir, be explik mwa inpe, kouma dir, be ki responsabilite to'nn pran la? Me li pa kone li. Pou li, nika, be li'nn marye avek enn tifi, be pou gagn relasion vinn halal pou li. Krwar mwa ki mo pe dir ou, mo travay mazoriterman avek bann zenn. Pou li, inn fer nika, be sa inn vinn halal pou li. Apre, ki ena, korek sa. Zanfan inn ne. Me ki responsabilite? Ena koup pandan bann ane pe depans larzan, pe fer letour Moris, li fini ar dokter, li al get imam, dwa, tawiz, pou ki Allah kapav donn li enn zanfan. Pou ki li gagn enn zanfan, li pa gagne. Dakor? Me li, Allah inn donn li awlad, li pran so kas dile, aste ladrog, li droge, taler nou gete kouma pou fer pou gagn dile la, pou so zanfan. Mwa, mo pe dir ou, tou seki mo rakont ou la, la, be se bann fe ki'nn pas devan mwa. Alor, premie nouvel ki mo ena pou ou, alor, definitivman, se pou bann paran de sa lekol ki mo'nn dir ou la, e bann zanfan. Neanmwin, kan nou pou fer li, nou pou anons li, e mo sir ki tou paran ki la, li santi li konserne. Parski ninport kan, bliye zanfan la, ou mem ou kapav tom dan ladrog. Avek sa bann fleo ki ena la. Mo zwenn avek enn zenn, enn zenn, mo pe dir ou 36, 38 an par la, ok? Mo zwenn avek li, li dir mwa fran. Li dir mwa, ou kone, Bhaijan, li dir mwa, Bhaijan, ou kone, mwa, mo enn zanfan, mo pa pou dir ou mo drwat, me mo fer mo sink fwa namaz, li ena enn ledikasion din ase korek. Li dir mwa, selman, mo dir ou fran, kelkefwa, sirtou dan bann wikenn, be mo asize avek mo bann kamarad, mo fim enn ganja. Finalman, li mem li pa'nn kone kan ganja la inn transforme, inn vinn sintetik. Parski kot li inn aste li laba la, be dimoun la inn pran plis pre lor la, inn fer li vinn sintetik. Li dir mwa, tou sa bann ane la, zame mo inn addicted avek sa. Be zordi, si mo pa fim li, mo malad la, be eski ou ena enn solision ou kapav propoz mwa? Alor, mem sa dimoun ki li pa addicted la, li pa alabri. Sa ki mo anvi fer ou konpran. Alor, nou pou anons ou kan ou vini, e ansam, mo amenn nou zanfan, parski ladrog, se enn konba avi. Si nou vini, nou fer enn workshop la, nou fer samdi, aster lot, kan pou ariv Yawmun Nabi, ki mo fer ou zanfan vinn la, li trap avion, nara takbir, Allahu Akbar, wi. Non. Apre, kan Yawmun Nabi fini, be fini, la konsey lekol desam mem ki pou trouv ou zanfan dan enn program koumsa. Non, li sipoze enn travay kontiniel. Alor sa enn. E deziem, Sheikh Moubin ti vinn la, dan sa program la, li ti explik bann zanfan enn tipe linportans spor. Answit, li ti rakont zistwar de enn personalite ki apel Rukana. Rukana, dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, limem pli gran wrestler. Gete wrestling, non? Be limem ti pli gran wrestler, solid. Zero defet. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li trouv sa, dimoun la challenge, li dir, "Be kisannla kapav zet mwa?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn konba avek li. Li prouve dan nou bann liv. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li fer enn konba avek li. Kouma lager koumanse, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam lev li dan ler, li pil li anba. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Samem ki ou, met tou seki to ena." Li revini, nou Rasoul relev li, repil li anba. Parey kouma enn gran dimoun, li abitie zwe avek so garson, sipa, li lev li, pil li lor matla koumsa. Trwaziem kou, li relev li, li repil li anba. Lerla, dapre enn riwayat, sir plas sa dimoun la lir kalima. E dapre enn lot riwayat, li retourn dan so landrwa, e answit, lerla, li revini, li amenn iman. Kifer mo pe dir ou sa? Pou montre ou ki nou Rasoul, linn vini kom rahmatul lil alamin. Enn rahma, enn mersi, pitie pou tou limanite. Me selman li ti parmi bann ki pli solid. Anfin, li mem pli solid dan so lepok. E linn ankouraz pou fer wrestling, swimming, archery, tousala. Alor, avek sa lide la, Sheikh Moubin, li ti propoz enn fwa par semenn ena enn klas pou samem sa bann zenn la. Ou kone kan li dan spor, me li pa pou interese pou al fim sigaret. Parski li bizin gard li fit, li bizin ena stamina, landirans, li bizin ena. Alor li konsantre lor so lantrennman. Avek sa niyet la, vi ki li enn sunna, e li enn de bann mwayin pou protez nou zanfan kont ladrog. Alor, inshallah, dan le zour a venir, nou pou anons zot, nou pe travay lor la, ki nou pou ena enn klas enn fwa par semenn pou sa bann zenn la. E klas la, li pa pou zis enn klas ou vini, ou fer aktivite, ou ale, non. Kondision la, se ou vini, ou fer namaz Maghrib ar nou, nou pou fer namaz ansam. Answit, nou fer ou lantrennman, nou pou fer ou vinn solid. Answit, ou fer namaz Esha avek nou. Pandan lantrennman, kan ou zanfan pe fer 10 press-up, be nou profeser pe sit enn hadith touzour, li pe fer li aprann enn hadith, li pe fer so press-up touzour. Mo panse se dan sa fason la ki nou kapav ankadre nou bann zenn. Alor, nou koumanse par sa premie la, e ou pou trouve ki Sheikh Moubin, kan li ti vinn la, li ti fer de, trwa demonstrasion, mo terminn lor la, de, trwa move sinp li montre bann zanfan la. Enn dimoun pe trangle ou, alor, ou lev ou de zepol lao, ou amenn ou lame dan plas koumsi ou pe donn azan, apre ou kapav defann ou, ou sorti depi dan sa dimoun ki pe trangle ou la so lame. Enn dimoun li vinn avek ou ek enn fizi, ou dir mwa, hein, mo dir ou wi. La, nou fek aprann, Saint Félix, enn zenn de 22 an. Bann la touy li avek arm blanch, zot atak li, zot touy li. Dan masjid, nou dir petet, wi, nou safe, me lor sime, non, hein? Ninport ki, ou pe roul ou loto, ou an rezon, dimoun la desann, li bat ou. Parski tou dimoun inn vinn tape, tou dimoun konn lager aster. Be dan enn moman koumsa, nou zanfan, nou pa pou trenn li pou li fer dominer, me nou pou trenn li afin ki demin, li kapav defann limem. Alor, parey kouma zot inn siport nou depi o koumansman, mo demann zot tou, kontigne siport nou, anvway ou bann zanfan, anvway bann zenn la, afin ki nou dir demin, kan nou pe ale, nou kone sa zenerasion ki pe vini la, se pa enn zenerasion zonbi. Me se enn zenerasion ki inn et proteze kont zonbi. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.